en este toque. Es lo mismo que vieron en el de reparación con poliéster y fibra vidrio, pero este es con microesferas, porque aquí sí le pueden poner. Estos bollos están más hacia la punta, están uno grande aquí, otro aquí y otro por aquí. Se me verán taparlo todo y ya el proceso lo seguiremos viendo. Vale, ahora les voy a enfocar para que vean cómo hago la pasta, por si alguien tiene alguna duda de cómo se hacía o lo que sea. No es con resina parafina, es resina de laminado y microesfera. Lo voy a hacer para que lo vean. Vale, un poquito porque no es mucho. Y lo batimos. Esto es resina de laminado con sin parafina, normal. Y microesfera. Vale. Y ahora le echamos el catalizador. Unas gotitas para que seque rápido. Porque esto es muy poca resina. Vale, y ya ven cómo lo he hecho. Verán que cuando lo he hecho yo primero doy con la brocha en el foam. Eso es para que vaya empapando y vaya chupando, para evitar salir alguna burbuja. Algunas burbujas a veces salen porque no se han empapado bien, o porque hay huecos dentro, o bien porque tiene agua. El agua produce burbujas que hace reaccionar y por eso salen a veces burbujas en la microesfera, que me lo han preguntado. Eso lo puedes solucionar después, cuando acabas, dar con otro poco de microesfera y sellarlo. Pero como vas a laminar, si queda alguna microesfera, laminas y la resina te lo va a tapar. Lo que no queda es del mismo color, pero se ve un redondelito, que no es nada malo, porque el arreglo no queda mal por eso. Vale, pues se lo echamos ya a la tabla y ya lo vemos.
Peace.